Purehau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa ʻōpani te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa i teie ahiahi nei, e tei roto noa te mau fatu hōtēra ʻutuāfare i te hepohepo. Piti rururaʻa rahi o tei tupu e ʻaita e faʻaotiraʻa pāpū i ravehia nō te faʻaauraʻa i rotopū i te hau fenua e te taiete Air Tahiti, pūʻohuraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I te pae o te ʻāruta i Mareva, ʻua fānaʻo te mau piahi nō te piha terminale seconde nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu John Doom i Taravao i te hōʻē taime nō te mātaʻitaʻiraʻa i te mau toʻa ʻia ueue i tō rātou huero. E i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, e tere roa tātou i te fenua nō Raʻivavae nō te faʻahiti i te parau o te rehu puʻa, mauihaʻa faʻaʻohipa maorohia i roto i te mau paturaʻa fare. I teie mahana, ʻaita e taʻata faʻahou e ʻanaʻanatae i teie faʻanahoraʻa. Tei roto te taiete Air Tahiti i te tīaʻiraʻa i te tauturu e te parau faʻaau nō roto mai te hau fenua, ʻia vai tāmau noa te mau rereraʻa manureva i niʻa i nā 34 motu, nō Tuhaʻa Pae, Tuamotu e te henua ʻEnana. Hepohepo rahi tō te mau fatu hōtēra ʻutuāfare i mua i teie fifi. I napō nei, ʻua tiʻa atu te paoti rahi o te taiete manureva Air Tahiti i te mahora nō Mamaʻo, e ʻaita rā e faʻaotiraʻa pāpū i matara mai. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett e ʻo Léa Gugelman. E peʻapeʻa rahi teie ʻohipa nā te mau fatu hōtēra ʻutuāfare. 34 motu teie e faʻaruru nei i teie fifi, te faʻataimeraʻa ia i te mau rereraʻa manureva i te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe Tiurai. Tē ani nei rātou ʻia fārerei i te hau fenua e te taiete manureva, tautururaʻa i teie ʻati e fā mai ra. Mai te peu hoʻi ʻaita e roaʻa hōʻē taʻuaraʻa pauroto teie nā e piti o Air Tahiti e tāpiri mai Moetai, ʻaita atu hōʻē rāveʻa. Terā ia, ʻaita e avion, tae noa te ʻāvaʻe Tiurai. Nā te tiʻa faʻatere o te taiete manureva, ʻohipa i feruri maorohia e rātou. E ʻua tupu aʻena te tahi mau fārereiraʻa, ʻaita rā i manuia riʻi aʻe, tē tīaʻi nei rā i te tahi atu mau fārereiraʻa e te hau fenua. I tōʻu nei pae, ʻua haʻapāpū maitaʻi vau i teie feiā faʻaʻiteʻite i te faʻanahoraʻa tere ʻāiʻa tōʻu hiaʻai. E fārerei hoʻi i te hau fenua, ʻia ruru faʻahou mātou. ʻAita rā vau e hinaʻaro nei e faʻahepo i te hau fenua i teie rururaʻa, nā rātou hoʻi e rave mai i teie faʻaotiraʻa, ʻo tāʻu ia e tīaʻi nei. Pour négocier, pour discuter, il faut être deux. Mai te mea rā ē, ʻaita e faʻaauraʻa faʻahou, e topa tari vetahi mau hōtēra ʻutuāfare, nō vetahi, e topa ia te ʻimiraʻa faufaʻa i niʻa i te faito 40 i niʻa i te 100, tē ui maere nei te manaʻo o vetahi. Mai te mea rā paʻi ē, ʻaita hoʻi e faʻaauraʻa faʻahou i te ʻāvaʻe Tiurai. Nō te aha paʻi ʻo Air Tahiti e tāpihoʻo nei i te mau tīteti māmā roa, tae roa i te ʻāvaʻe Tetepa. Tei pāpū i teie taime, tē turu pāpū nei te mau fatu hōtēra ʻutuāfare i te taiete manureva, ʻia tupu iho ā e ʻia manuia te fārereiraʻa e te hau fenua. Nō te maitaʻi iho ā o te ʻimiraʻa faufaʻa i roto i te mau taʻamotu, e faʻatupu nei te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere i tō rātou nei pae fenua. Oraraʻa poritita i teie nei, ʻiriti tātou i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 2026. I Papara, e hitu atoʻa rā tāpura o tē horo atu nō teie māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i fātata mai nei. I rotopū ia rātou te tāpura arataʻihia e te tāvana Sonia Punua, tē hinaʻaro nei ʻoia e faʻahope roa i te mau ʻōpuaraʻa i faʻahaerehia e ana. Tō mātou ia papaʻi veʻa Matai Horaʻi, tei ʻāpeʻe roa atu iāna i roto i tāna mau faʻaineineraʻa. ʻA hiʻo mai. ʻUa maʻiri na te ua tāpaʻo terā, nō te maitaʻi e nō te ora. Hōʻē matahiti te tere fārerei, tē parauparau atoʻa ra i teie feiā, e ʻātahi nei te pupu ʻāhere a Papara, ʻāruru ai e tō rātou ʻahu faʻaau. I roto i te pupu i arataʻihia mai nei te tāvana Sonia Punua nō te matahiti 2020, e ono rātou i toe mai. ʻUa faʻatae rā i te mau ʻōpuaraʻa i niʻa i te vairaʻa. Mai te fare haʻapiʻiraʻa, mai te tātaʻiraʻa i te fare ʻoire. Nō mea patu hōʻē fare ʻāpī, nō teie rā hoʻi ia e vitiviti, i roto i terā faʻanahoraʻa e Haʻamaitaʻi. ʻUa ineine te reira, ʻua noho te reira, nehenehe e parau. Mea rahi roa roto i te matahiti haerehia mai, tāna ʻōpuaraʻa i roto i te huiraʻatira, ʻua tupu. E te ravaʻi i tō tā ʻoe ʻōpuaraʻa, e te ravaʻi i niʻa i terā e pae matahiti. Tūraʻi faʻahou. Nō te tāpura ʻāpī, te mero ʻāpī roa aʻe, 24 ia matahiti. E te mātuatua, 77 ia matahiti. 11 rahiraʻa o rātou mai roto mai nā pupu e toru, i horo atoʻa na i te matahiti 2020, i roto i teie pupu ʻāpī, e 24 rahiraʻa mataʻāpī. I roto i te faʻanahoraʻa i te matahiti, ʻua ravehia mai te mau ʻĒtārētia atoʻa. Tā te Atua e arataʻi ra, māramarama noa atu e pōuri noa atu ā, nāna e arataʻi te tāpura ʻohipa nā mua roa. I roto i teie faʻanahoraʻa ʻāpī, tiʻa atu e tātou. Nā mua rā, i roto i te aroha e te Atua, nāna haere mai. ʻAita tā tātou mau ʻōpuaraʻa terā. Fatu ʻohipa, tūʻati maʻi, rave ʻohipa hoʻi i roto i te hōtēra, taʻata faʻatuhaʻahia, ʻua rau te tōroʻa o teie mau mero nō te pupu A Here a Pāpara. I teie atoʻa parau nā tātou ananahi e iritihia ai te haruharuraʻa iʻoa, ʻaore ia te mau tāpura o tē horo atu nō te māʻitiraʻa tāvana. Hau i te 3000 rahiraʻa puʻe parau o tē riro i te hiʻopoʻahia, nō reira tītauhia ʻia noho maitaʻi teie mau puʻe parau, hou ʻa tāpapa atu ai i te piha māʻitiraʻa a te tōmitera teitei, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. Nō te haʻapāpū-roa-raʻa i tō rātou hinaʻaro e horo nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire e fātata mai nei, tītauhia te mau upoʻo tāpura i te faʻaharuharuraʻa i tō rātou iʻoa e tae noa atu tō te mau ʻāpeʻe i te piha māʻitiraʻa a te tōmitera teitei. I au te rahiraʻa huiraʻatira i roto i terā e terā ʻoire, e ʻere hōʻē ā faʻaueraʻa. Tous ceux qui sont inscrits sur ʻO te mau taʻata atoʻa tei tāpaʻohia i niʻa i te tāpura māʻitiraʻa, ʻo tē nehenehe e horo nō te tiʻaraʻa tāvana. Tītauhia rā e faʻaineine i tāna puʻe parau. Tē vai ra rā te taʻa-ʻē-raʻa. Mai te peu tē horo nei ʻoe i roto i te hōʻē ʻoire, e tei raro mai i te 1000 rahiraʻa huiraʻatira, nehenehe ʻoe e horo ʻo ʻoe anaʻe. ʻĀreʻa rā, mai te peu e ʻua hau i te 1000 rahiraʻa huiraʻatira, tītauhia ʻia faʻaineine i te hōʻē tāpura. Bien déposer les candidatures pour tous les autres. Maha mahana tei hōroʻahia i te piha māʻitiraʻa nō te haʻamana i te hōʻē tāpura, tītauhia e tītorotoro maitaʻi i te feiā e tiʻa nei i niʻa i te tāpura. Hōʻē pupu rave ʻohipa paʻutuutu maitaʻi ʻo tē haʻamauhia, inaha ē, naʻehia i te 3000 pene aʻe hau i te 4000, mai te māʻitiraʻa i tupu i te matahiti 2020. Te mau puʻe parau o te feiā e horo atu, tītauhia i te hiʻopoʻa. I te rahiraʻa o te taime, e tupu maitaʻi teie faʻanahoraʻa. Teie nei rā, mai te peu ē, hōʻē o te mau tiʻa tāpura e ʻita e nehenehe e fāriʻi i te iʻoa, taupupū riʻi te tāpura. Toujours plus sensible. E hope te haruharuraʻa o te mau tāpura i te 26 nō Fepuare, hou te hatuaraʻa mātāmua ʻo tei tārenahia nō te 15 nō Māti, 2026. Terā, e nā teie tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻāpī hororaʻa tāvana 2026. I te pae o te Arutei Mareva, ʻua fānaʻo te mau piahi nō te piha terminale et seconde nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu John Doom i Taravao, i te hōʻē taime nō te mātaʻitaʻiraʻa i te mau toʻa, ʻia ueue i tō rātou huero. ʻOhipa teie e tupu e pae taime i roto i te matahiti, mai tei haʻapāpūhia mai Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. I au te tohuraʻa hora 7 maʻiri 15 minuti i te poʻipoʻi, e ueue ai te mau toʻa i tō rātou huero, e ʻua tupu te tohuraʻa, ʻua taui roa te ʻū o te miti. I au noa ai te mau tohuraʻa, ʻohipa teie e tupu hōʻē taime ʻati aʻe te ao nei. E i au atoʻa i te mau ʻaivānaʻa nō te fenua, e ueue te mau toʻa i tō rātou huero pae taime i roto i te matahiti. Nō reira, tītauhia e faʻahohonu i te mau tuatāpaparaʻa. Quasiment de la fécondation jusqu'à la formation de la larve, c'est quoi les étapes ? Te auraʻa e hia maororaʻa mai te taime faʻatōraʻa e tae atu i te taime e ueue ai te huero. E hia maororaʻa te mau huero e painu ai, hou ʻa topa ai i raro. Positionnement à étudier. Et après, E te mea faufaʻa tuatāpapa te hora e te mahana e ueue ai. I teie poʻipoʻi ʻua tohuhia hora 7 15 minuti e ʻua tupu. Ce matin, et depuis le début, on a annoncé 7h15, et donc ce matin, voilà, on était là, et ça commence à 7h15, tu vois. Te auraʻa, tē vai ra te tahi tātararaʻa tā mātou ia e tuatāpapa ra. Tu vois. Et c'est ce paramètre-là qu'on aimerait bien aussi découvrir. I teie poʻipoʻi, ʻua tītau te tāʻatiraʻa Te Tama nō te Tairoto i te mau piahi nō te ʻōpere i teie faufaʻa. ʻOhipa e haʻapiʻihia rātou i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻo tā rātou i ʻite mata roa. C'est la première fois pour eux et ça me fait plaisir d'emmener les enfants dans l'eau, les élèves, quoi. C'est important, quoi, qu'ils voient ce phénomène, tu vois, de leurs propres yeux. J'ai observé que les coraux ils pondent des œufs, je vois beaucoup de trucs bizarres et beaucoup de pollution. Oui, c'est la première fois que j'observe des coraux comme ça pour, ouais, quoi. J'en dis que c'est trop bien de ce que j'ai fait et j'ai aimé observer les coraux. Tei pāpū, tītauhia e haʻafaufaʻa i te ʻohipa o tei tupu inaha i mua i te ahuraʻa o te reva, hei te mau toʻa tei pohepohe, eʻita e ʻore, te tahi teie rāveʻa nō te faʻaʻere faʻahou i te mau toʻa. Si on arrive à faire en sorte que Te auraʻa ʻia ueue te mau toʻa i te huero, ʻia faʻataime paʻi tātou i te ʻohipa i niʻa, e i raro i te miti. Hōroʻa i teie mau huero, e ʻia ʻōfaʻa mai i te mau toʻa ʻāpī. I teie mahana ʻua mātaʻitaʻi te mau tamariʻi i teie ʻohipa. Nō te haʻaferuri ia rātou e mea ora paʻi te toa. Et ben, quand tu vois la ponte, c'est quand même magnifique, c'est impressionnant. Et c'est là que tu réalises, mais oui, le corail, c'est vivant, c'est pas juste un caillou, tu vois. I teie mahana, rahi te mau haʻapiʻiraʻa o tei ʻapohia mai e teie mau piahi, tē tiʻaturi ra tātou, e taui tā rātou hiʻoraʻa i te mau toʻa, e haʻapūai atoʻa rātou i te parau nō te pārururaʻa. Tūʻaro teie nei, inanahi nei, ʻua tupu te tuhaʻa mātāmua o te hāruraʻa ʻāuʻa nō Tahiti Nui, nō te parau nō te pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻua tupu te reira i niʻa i te tahua nō Feiʻipi, 33 mau māʻona o tei tataʻu atu i roto i nā hitu tuhaʻa, mai te mau tamariʻi e 7 matahiti haere roa i te faito e 40 matahiti, parauhia Master. I roto i te tuhaʻa teitei parauhia Reine ʻo Kenji Tsan tei matara mai, e tiʻa atoʻa ra i te haʻapōpō ia Kalani Helm, ʻo tei tataʻu atu i roto i te tuhaʻa nō te mau tamariʻi faito e 13 matahiti. Carl Helm, mero nō te ʻāmuitahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, uiuihia e Désiré Teivao. Teie mahana, tē vai ra tō tātou mau māʻona ʻāpī, tei ia rātou ra te maitaʻi, teie nei, tē faʻaineine ra mātou ia rātou nō te reva i te Océania. Te fā o tō tātou commission teie nei mau tau, e faʻaineine ia rātou nō te haere i te Océania, te haere i te Championnat du Monde, e tē haere ra, tē faʻaineine ra mātou ia rātou nō te haere i rāpae. Terā mai ʻārue pau mai tātou i Pīraʻe, i reira ʻua tupu ia te tītiʻaraʻa o te mau māʻona e tāpeʻahia nō te amo i te roʻo o Pōrīnetia, i roto i te tataʻuraʻa o te ao, nō te hoeraʻa vitiviti e 500 mētera te ātea, ʻua ʻāmui mai te mau pupu rarahi mai ia Shell, OPT, EDT, ʻaore ia ʻo Air Tahiti. I te pae hopeʻa ʻo Vaimiti Maʻoni nō te pupu ʻIhilani tei upoʻotiʻa mai i roto i te tuhaʻa o te mau vahine, e i te pae o te mau tāne nā Temoana Taputu i haru mai i te perapaio. Haru mai nā tātou te manaʻo o te peretiteni Rodolphe Apuariʻi, uiuihia e Hoanui Atuahiva. Teie mahana, e tāpae mai hoʻi atmosphère te reni hopeʻa terā finale, e ō atoʻa rātou, roto terā mau fea e tītiʻahia mai, ā? E tīaʻi vauhia roto terā piti o te hoeraʻa terā 28 nō fepuare. E reira, hiʻo faʻahou mai, e tāpae mai mātou, e nehenehe haere 30 tiʻahapa, fea hoe, Peritania, haere mai atu e nā, mau parau taina, haere mai atu e mau parau taureʻa, mau parau senior. Mai te mea roto terā area, fepuare haere roa te ʻāvaʻe ATT. ʻAita e haere mai te Aotearoa, ʻaita e ʻō nō te reva, nā tātou paʻi e ʻō, nō te mea terā te pupu faʻaineine, e terā te pupu e tātou mea ʻāmuitahiraʻa, e faʻaineine nō te reva ra. E tūʻaro noa i Tipaeruʻi i te fare faʻaʻetaʻetaraʻa tino nō Makonena, ʻua faʻaau atu te mau māʻona tāputo nō te fenua nei. Te fā, maoti rā ʻia māʻitihia rātou nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā i tupu i te matahiti 2027 i ō tātou nei, piri i te 100 mau taureʻareʻa e mea ʻaravihi mau ʻo tei tataʻu atu, mai tei haʻapāpūhia mai e Hiro Lemaire, te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa tāputo nō Pōrīnetia. Tere maitaʻi te ʻohipa, tē ʻite vau ia ʻoutou e piti māhora tei tāmauhia, mea taehae teie mau māʻona, mea taehae. Tē vai ra ia terā māʻona e parauhia lutte libre, teie tā ʻoutou i mātaʻitaʻi nei. E nehenehe tā rātou e haru nā te paroti nō haere roa mai iho te ʻāvae. ʻO teie nei, muri mai, haere mai tātou i te taputapu o te gréco-romaine, terā, e nehenehe e haru i raro aʻe mai te tātua. Terā, vaiiho roa tātou i te parau nō te tūʻaro, tere roa tātou i teie nei i te fenua nō Raʻivavae, te rehu puʻa e i teie e faʻaʻohipahia nei i Rurutu, ʻia au te mau parau e faʻahitihia, e nā te feiā tautai tōrā nō te fenua Pōtiti i taʻitaʻi mai i teie ʻite i roto i te mau matahiti 1800 ra, e ʻo tei parare atoʻa i Raʻivavae. Faʻaʻohipa maorohia i roto i te mau paturaʻa fare, i teie mahana, ʻaita e taʻata faʻahou e ʻanaʻanatae nei i teie faʻanahoraʻa. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. Teie te mau tāpaʻo e toe nei nō te tau i faʻaʻohipahia ana te rehu puʻa, noa atu te roaraʻa tē tiʻa noa ra te mau pāpaʻi fare i Raʻivavae, tē vai faʻahou ra te tahi mau fare hāmanihia e te rehu, rave rahi rā ʻo rātou ʻaita e faʻaeahia e te taʻata. Tē tāpapa ra paʻi te taʻata i te tau, terā mau mea ʻāpī, tāpapa nō te taʻata nā muri. E, nō reira rātou i haʻaruʻe ai tā mau mea. Nō Isabelle e tōna hoa, e raveraʻa teie e mea iti te haʻamāuʻaraʻa, e mea rohirohi rā tōna raveraʻa. E mea haere mau tāne i te ʻōfaʻi tai nei te motu, ʻohi mai te mau ʻōfaʻi, ʻōmua mai nei te fenua, e vai ra te ʻōfaʻi e haʻaʻohipahia nō te tahukaʻa i te puʻa. E pohe paʻi te mea puʻa, vai ra te ʻōfaʻi e haʻaʻohipahia nō te tahukaʻa, e nō te hāmaniraʻa, riro mai paʻi ia terā puʻa i tīmā, e ʻāpapahia te ʻōfaʻi, e mea ʻohipa rahi. ʻUa nuʻu te tau, nuʻu atoʻa ia te feruriraʻa, i teie mahana, ʻua mono mai te tīmā i te rehu puʻa, tē ʻimi nei te huiraʻatira i te mau rāveʻa pāutuutu maitaʻi, noa atu te moni hoʻo teitei o te materia. ʻAita rā e rāveʻa, e ʻimi atoʻa hoʻi ia te taʻata i te tahi mau rāveʻa nō te haʻaputuraʻa i te faufaʻa. Nā roto i te tahi mau tuhaʻa ʻohipa e haʻaʻohipahia, haere ānei e taiʻa, nō te hoʻoraʻa i te iʻa, haere ānei pātia pūpū, hoʻoraʻa i te moni, e roaʻa mai te faufaʻa, e rau noa atu ā mau ʻimiraʻa faufaʻa a te taʻata i teie mahana. Mea paʻari aʻe ia, nō te mea, noa atu ā, e ʻere mea navaʻi roa i roto i te oraraʻa, mea hau aʻe rā te faʻahiahiaraʻa o te taʻata, hāmani tō rātou mau tiʻahapa maitaʻi, nehenehe maitaʻi, nehenehe atoʻa paʻi rātou e fāriʻi atu i te tahi mau rātere haere mai o rātou. E mai te peu ē, eʻita te tahi faʻanahoraʻa e ravehia, e moʻe roa teie mau paturaʻa tahito i roto noa hōʻē ārea 10 matahiti. E nehenehe paha e tiʻaturi i niʻa i te tahi ʻōpuaraʻa e haʻamaitaʻi i te tahi o teie mau fare, ʻia vai noa rātou i roto i te ʻāʻamu o Raʻivavae. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi āpō e i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai i tā tātou nei veʻa. Fārerei faʻahou ā tātou i te hopeʻa hepetoma i muri nei. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.